Van Baxi, l'enfant de Ségou, Anga Clito en Kumakauna, Anga Kofle Doni. Anga Kaire, l'enfant de Ségou. Fala moko bi moko tekele ne ma o famu memu na biko kele ndoka kunu kola tunu kunu marani bi mara olu tekele manda do moko mina lendu kanga ko ufale na klifala tu fora yanka na to anga fli koma ninya ni judo ko laba ko bi kama na fli tunya do ni meke fantu ngai reni tngai kono anga fanga tunya damede ngapi boran kono itane aye ladriyam ne katodi joire lama lai dutena jango fole unka kakele ni mapali na sabla dono mamso ya fonye kumana ke fefela kunga kliton kuma kauna mabe sakata unga kuma kaumbe tuko ya ore kama mama du saranga lisina ka kuma obe foya kabio dole du kera juri fanga miri tola beni kliya ko fe kuma kanjo da bare be beki kilo kera bao mena mana to bao filini jata katria tu kadini badinya kabio te bere bao ulu ye nyongo kanu uto fuike nyongo kalu to finu betu nyekele ulu katria tu kadi fukate madanka on barta ulu yu kale de kusika nanasi janfa ulu ye jebe ka ye neke korasi ku kenya fe u ye jebe ka tu me kumota u kenya fe u kumota do se fe u uski kumiri u klale logo tikela u sebe kora habi fili kunjata manga tiri yande jora bena mesra dunya dum bena eni ne fara uko saya mai beko saya te jonto mega siran kaburu tibi kana na to ani noche anya kani nyama de kanga na nyonjafa o kama mesaya fusaya ni lai tuche jata ko fili ma ene teri fili ebe sira saya nya sate na seka fori bwana yana sadunja furu be angango joro dale bala furu de beso kanga de lufara fili ko jata materi ya numbe ni gadi jata ko isigi ya mebe fendo kaya sisa onu ya wele kachela sigi kuma faye tomi angangale ya shika na songa ta siga jela fili ko jata ni ya fote wane sona tere ya kasiga mo kalote mado fili kama mine chawilila kase fili masawa kale ka watisera oluye fili wele ka kumanye faye fili sikile tora hora muso yebe kashila kama na gabu ya konjuku awila kase jata mako ene teri neka chela ka unana de jata kukaba kontiri ya beni kadi eni nela ludi nyama kasi kana down chela fili kunjata mantiri laidu mache eni ne ya kandi nyama de nebe laidu intime akujata ma ekonete shuna shefea jata ko yala ni sira nyini bauti soraya akoye je otwala tungata ndo atari toko kungo juku bado kono dibi juku chela jefen juku suku beto besroni dibi chela dama miro sila akode kale kumaka sanji bekaji kishu dibi kundala gajani suma ya dara penjuku bebe boyala la sawili la koron sa juku bora koron fe fili be dugale koron be saminela sa juku nundu na fili sumala uya soro fili be sunala me sa juku yesenze kase fili ma sa juku ima fili to kabako sa juku ma fili to ale fili ki fili turala o soma da fe mo potala o de fili dale depuis on to soma da fe fili ka jien pana o fili ni turala kasma buke le du tia ya teri jata ka duwa u o masamba o jata fene chela kauna now oluye jata wele kanye kila yu jabi ama miri fili la ama miri la itu mitumba ni fili jama miri fili sakuna jata sono jata ko abeta chela sigila ala besa fates nogo esetiki tuma mina jata ka konyo dombe wili kubeta ni jata ye kubeta jata dia chela kauma ala yitu aka masaya la jabaru ala ani kurafia fili la ka fili ke tuwanie konyo sense na obeka tatuani buno fla basumya yiri bala be kuma mi fola me ba ko la me
etorola nga egachela kaunale etato bolo yasini ala kasini anderi kasini Ni koyo sense na obesira la muso ile ni misa ubeyana mogo site kona ilo tata bashira muso ile ni misa ubeyana kono ni betukula jata ko abe dongili talo abe duwa ukela konya muso ni yeko alaka furu ni shima yabe kala ka sonte chenula kale tatera mole de muso maula kale konota keramone ebetani yaraina la me balukuma. Je le jure, moi aussi, jamais le mariage ne nous séparera. L'enfant de Ségou Muna yango fila tabolo koro hula Nanga moya betafa